Assalamualaikum guys, selamat datang di YouTube channel saya Sugiarti Ahmad. Ini adalah konektor masker bunga kuning atau crochet yellow flower masker konektor. Nah, ini ketika dipakai ya guys, bentuknya terlihat cantik, manis dan elegan ya guys. Cara membuatnya sangat simpel ya guys. Oke, silahkan disimak tutorialnya. Monggo silahkan. Di sini saya menggunakan benang polyester ya guys, dan hook nomor 3. Oke, pertama-tama kita buat slip knot, lalu dilanjutkan dengan chain 5, 1 2 3 4 5 slip stitch di sini. Oke, slip stitch, kemudian kita chain 1. Setelah itu kita lanjutkan dengan membuat satu half double crochet di dalam lubang chainnya tadi ya guys. 1, kemudian chain 2, 1 2 half double crochet lagi, half double crochet yang kedua ya, kemudian chain 2 lagi, 1 2 half double crochet lagi, 3 buah, terus kita lakukan sebanyak 8 kali ya guys. Ketemu lagi di sini. Oke, ini kita sudah sampai di akhir putaran pertama. Setelah chain 2 kita langsung lompat ke ruang di sini ya guys. Langsung kita slip stitch di sini. Lalu dilanjutkan dengan membuat chain 4, 1 2 3 4, dilanjutkan dengan membuat uncomplete triple crochet 1. Ini ada 2 loop di sini. Ini kita tidak selesaikan, kita gelung lagi 2 kali, 1 2, lanjut ke sini 1 2 ya, kita buat sekali lagi uncomplete triple crochet ya guys, atau 3 triple crochet together. Nih, setelah ada 4 loop baru kita close ya guys, kita tutup semuanya. Kemudian dilanjutkan dengan chain 4, 1 2 3 4. Jadi di awal dimulai dengan chain 4, tutup dengan chain 4, terus kita slip stitch di sini guys, di ruang yang sama ya guys, di tempat yang sama kita slip stitch. Kemudian kita lanjut ke ruang sebelahnya di sini ya guys. Kita lakukan hal yang sama ya guys, kita slip stitch dulu guys. Jadi nanti ada 8 kelopak bunga, 1 di sini ya guys. Nih. Oke, kita ketemu di sini ya guys. Baiklah, saya sudah menyelesaikan kelopak bunga saya yang ke-8, bentuknya seperti ini ya guys. Sudah saya slip stitch. Kemudian kita balik ya guys bunganya. Kita mulai dari belakang sini ya guys untuk membuat strapnya. Sini kita tarik talinya ya guys. Kita buat slip stitch di sini. Kemudian kita chain 3, 1 2 3, kita ambil tengahnya ya guys, 1 2 3 4, kelopaknya 4, 1 2 3 4 di sini ya guys, 4 sama 4 sini. Langsung kita slip stitch lagi ya guys, kita slip stitch. Kemudian kita chain 4, 1 2 3 4. Nggak apa-apa bunganya ditekuk dulu, nggak apa-apa ya guys. Kemudian kita balik, kita gelung. Kemudian kita lanjutkan dengan membuat 3 double crochet ya guys di ruangan ini. 1 2 3
kemudian dilanjutkan dengan membuat 1 triple crochet ya guys, 2 kali digeluk, masih di tempat yang sama ya guys. 1 2 3. Oke, setelah ini kita chain 3, 1 2 3, kita balik lagi project rajutnya, kemudian kita slip stitch di sini ya guys. Kita slip stitch, kemudian kita lanjutkan dengan chain 4, 1 2 3 4, kita balik lagi, lalu kita lanjutkan dengan membuat 3 double crochet ya guys di lubangnya ini, sama seperti yang ini. 1 2 3, di akhirnya ini kita buat 1 triple crochet, masuk sini ya guys. 1 2 3, ini kita lanjut lagi chain 3, 2 3, slip stitch di sini, begitu seterusnya ya guys, sama seperti yang di row pertama ini. Kita buat sampai 8 atau 10 buah seperti ini ya guys. Oke, ini saya sudah menyelesaikan talinya ya guys, jadi totalnya ada 10. Nah, sekarang kita buat yang bunga di sini ya guys, di ujung satunya. Kita mulai dengan chain 6 ya guys. 1 2 3 4 5 6, kemudian kita slip stitch 5 di lubang yang kelima ya guys. Sini kita slip stitch di sini, kemudian kita chain 1. Nah, di dalam lubangnya ini kita lanjutkan dengan membuat half double crochet, satu half double crochet, dilanjutkan dengan 2 chain, half double crochet lagi di dalam lubang ya guys. Oke, kemudian dilanjutkan dengan chain 2 lagi, 1 2 sampai 8 kali ya guys. Kita buat 1 half double crochet dan 2 chain, sama seperti bunga yang sebelumnya ya guys, seperti ini. 8, langsung kita slip stitch di sini ya guys, di lubang yang pertama, slip stitch. Kita lanjutkan langsung membuat kelopak sama seperti bunga yang ini ya guys. Langsung kita chain 4, 1 2 3 4, lalu kita lanjutkan dengan membuat triple crochet, incomplete triple crochet ya guys. 1 2 3, ada 4 loop, kita close semua ya guys. Kemudian kita lanjutkan dengan membuat chain 4, 1 2 3 4, kita slip stitch di lubang yang sama. Oke, kita lompat ke ruang yang di sebelahnya sini ya guys, kita slip stitch gitu seterusnya sampai kita selesaikan ke 8 kelopaknya ya guys. Ketemu lagi di sini. Oke, ini saya sudah menyelesaikan rajutan kelopaknya ya guys. Nih, kita slip stitch ya guys. Oke, ya guys, untuk aksesorisnya